caranya sumayang awak melakukan perjalanan jauh misalnya sampai ke bawah saja pada jemaat di bawah situ. Model Pak Ambo yang dari giliran mati, Bapak ini, beliau tinggal semuanya. Apalagi macet di jalan. Atau juga melakukan perjalanan dalam sebuah hadis 80 km dan hadis yang lain berkata 92 km. Di antara dua itu apakah 80 km atau 92 km? Kan itu perjalanan awak. Model dari Solo sampai Mari Barat. Yang penting bagi kita memahami supaya anaknya tinggal. Nah, kalau melakukan perjalanan seperti itu, bisa kita selesaikan dengan dua cara. Model udah mampu kayu, baca dulu supaya semuanya ada tinggal. Baik ke Padang awak, baik ke Pekanbaru, wah bodoh, bahwa semuanya nak tinggal. Yang penting semuanya nak boleh tinggal. Ada namanya jamak, ada namanya asar. Kau dah suka ada jalan jauh, ya kan? Baca banyak di jamak dan di asar. Apa itu jamak? Dikumpulkan, dikumpulan dua solat, contoh zuhur dan asar, atau sebaliknya asar dan zuhur, maghrib dan isya dan maghrib. Di dalam jamak itu mengumpulkan dua solat. Lalu kumpulan dilakukan di waktu solat. Apa ada di awal di waktu solat yang pertama dan dilakukan di solat yang kedua. Kalau dilakukan di solat yang pertama namanya jamak takdim. Yang mana namanya? Takdim. Kalau lakukan di solat kedua, contoh zuhur ke asar, lakukan di waktu zuhur itu di waktu solat pertama, itu jamak takdim. Jamak namanya? Takdim. Tapi kalau zuhur dilakukan di waktu asar, namanya jamak yang kedua di jamak takhir. Jamak namanya? Takhir. Coba ibu-ibu ambo, nalak tahu tentang jamak, kau tunjuk tangan. Nalak pernah melakukan menjamak? Nah, jamak. Jamak takdim dan jamak takhir. Di jamak cuma mengumpulkan zuhur sampai rakaat dikajian sampai rakaat, asar sampai rakaat dikajian sampai rakaat. Bedanya saja boleh dilakukan di waktu sholat yang pertama dan kedua. Apa melakukan perjalanan? Sampai kemari dari Giliran Romanti kemari. Para jawab kan waktu sholat zuhur. Masuk waktu semayang zuhur di tengah jalan, Pak. Ya kan, tidak dipastikan dia awak akan bisa waktu asar di situ, maka pilih keringanan itu. Maka awak jamak di waktu zuhur itu namanya jamak takdim. Oh, dan waktu saya semayang, waktu asar saya semayang, apa lakukan sholat asar dulu, setelah itu sholat zuhur sampai rakaat, zuhur asar rakaat, zuhur batu dan jamak namanya jamak takhir. Ini tidak digabung, Ustaz. Ada sebagian kan digabungan. Contoh kan sembahyang asar 4 rakaat, zuhur 4 rakaat. Ini jadikan seampek betul. Atau kaji ciru. Jamak. Itu tapi bukan cerita di solusinya dua. Ada jamak, ada mencerai. Kita selesai di situ. Kalau jamak cuma mengumpulkan terbagi dua jamak takdim dan jamak takhir. Kalau jamak takdim namanya melakukan sholat kedua pada waktu pertama. Contoh zuhur, asar. Mana sholat pertama? Zuhur. Zuhur awal so itu mayang asar. Bara zuhur hampir rakaat, asar berakaat. Jadi yang dijamak adalah sholat yang berjumlah genap. Yang sholat yang bisa dijamak adalah sholat
zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, paham awak tanya mak? Itu keringanan lagi ada Allah. Keringanan lagi ada Allah dewa. Yang kedua dia kira lebih keringanan dewa lain namanya kasar. Meringkas, memendekkan. Dan dua kejadian, dan ampe kejadian dua. Dengan syarat solat dengan rakaatnya genap. Contoh zuhur, kejadian dua. Asar, sampai kejadian dua. Isya, sampai kejadian dua. Qasar boleh dilakukan, digabungkan dengan jamak. Contoh sembahyang asar dilakukan di waktu dijamak dengan di waktu zuhur, namanya qasar takdim. Namanya Qasar takdim. Kalau di waktu solat kedua, contoh awak sembahyang zuhur di waktu asar, namanya qasar takhir. Barang lakukan zuhur 2 rakaat, asar pada 2 rakaat. Atau contoh kami lakukan petang. Jadi ringan. Yang penting tidak ada alasan. Apa caranya Ustaz? Apa kebajalan? Waktu zuhur masuk. Lah sudah iqamat. Bapak solat 2 rakaat. Namanya solat qasar zuhur. Takdim. Setelah itu qomat balik. Langsung tak berzikir, tak berdoa, langsung solat asar 2 rakaat. Itu namanya qasar takdim. Solat asar di qasar takdim. Nah, diringkas. Boleh berjamaah Ustaz? Boleh. Boleh sendiri-sendirian Ustaz? Boleh. Lain melakukan perjalanan awak dari Ciko ke Padang marah doa. Yang inti apa? Keringanan kau dia kira Allah untuk supaya tidak ada alasan nak semayang. Awak lain banyak saja Ustaz. Itu pilihan, boleh awak situ bilang. Tapi lain bisa memastikan tidak ada kendala di perjalanan itu. Boleh tahu macet itu kan? Dimak semayang. Kalau Ustaz tayamum Ustaz, mana lebih sempurna awak memanfaatkan keringanan dengan di jamak atau di qasar. Waduh awak baca tayamum. Ada bisa semayang di ada kendaraan Ustaz. Nabi contoh dulu Allah berikan keringanan awak banyak pilihan. Nah, contoh Bapak akan melakukan sholat asar di waktu zuhur, namanya jamak takdim. Diringkas menjadi 2 rakaat karena itu sholatnya genap. Sampai rakaat dijadikan 2, namanya jamak qasar takdim. Bacanya usolli fardhu zuhri. Usolli fardhu zuhri qasrin raka'ataini takdimin lillahi ta'ala. Fardhu zuhur sampai selesai qomat. Usolli fardhu zuhri qasrin raka'ataini jam'a takdimin lillahi ta'ala. Sengaja aku salat zuhur ambo ringkas menjadi 2 rakaat di waktu salat pertama karena Allah Ta'ala. Nah, cocok usolli pada zuhri Qasri. usolli pada zuhri qasrin raka'ataini jam'a takdimin lillahi ta'ala. Berarti apa? Melakukan sholat zuhur qasar takdim. Setelah itu sudah selesai Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung dah zikir dah. Dah kemat dah. Qamat. Oh iya kemat. Qamat setelah qamat apa lakukan sholat asar? Usolli fardal asri qasrin jam'a takdimin lillahi ta'ala. Nah, itu namanya qasar takdim.
Kemudian awak asar saya bakal zuhur dilakukan atau sembahyang maghrib dilakukan jamaknya kepada isya. Aku nak contoh salinan tak kasar saya dulu. Apa yang melakukan solat asar, solat zuhur di waktu asar, namanya jamak kasar takhir. Takhir ya. Baru salina lakukan solat asar dulu 2 rakaat. Usalli fadal asri qasrin raka'ataini jam'a takhirin lillahi ta'ala. Coba sama-sama. Usalli fadal asri qasrin jam'a takhirin lillahi ta'ala. Situ Pak komat, sudah komat dibacalah usalli fadal zuhri qasrin jam'a takhirin lillahi ta'ala. Jadi jaga kedenganan Allah jawab. Maghrib bahasa tidak bisa dikasar dah. Tetap 3 rakaat. Namanya cuma di jamak. Dilakukan di mayang isya. Sudah mayang isya awak. Mayang isyanya boleh dikasar. Dijadikan 2 rakaat. Tapi maghribnya tidak bisa dikasar dah. Tetap di jamak. Lah kalau jamak bah usalli fadal zuhri. Usalli fadal zuhri. Berapa rakaat? 4 rakaatin jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Nah, itu dakwah. Tidak ada alasan dakwah pergi ke Padang, pergi ke Pekanbaru, pergi ke Solo. Masuk waktu yang pertama zuhur, lakukan solat situ dulu. Boleh dijamak 4 rakaat lakukan, boleh dikasar 2 rakaat. Langsung solat asar 2 rakaat. Nah, itu. Kemudian awak wasaki Ustaz caranya, yang penting tidak ada yang nak sembahyang. Betul dah. Wah sembahyang Ustaz. Iyo, sampai kapan? Sampai awak mati dan disembahyangkan. Sampai situ saya dia tambahan yang lain. Ada yang bertanya? Mau dapatkan cok perjalanan doa kembali. Kadang kala lama saya lebih begitu. Selesai dapat sembahyang dah. Apalagi perjalanan menuju kembali. Meninggal solat dengan sengaja seumur hidup awak nak mengganti, badarah ayat mata awak nak akan pernah ganti. Ya Allah, tak ganti. Ada apa dia Ustaz? Tak ada kalau sengaja melakukannya, meninggalkannya. Ala dia keringanan dari Allah. Tak jangan melawat. Boleh model dah bodoh. Tak balik sotok kan. Jadi insiden yang tak inginkan, meninggal awak dalam meninggalkan solat akhir kilo, di mana sampai awak mati awak. Itu makanya sembahyang tak boleh tinggal. Ibu-ibu sakit awak tapi sembahyang ditinggal. Tapi kalau awak sakit, bahkan meninggal awak dengan kondisi sakit awak, tapi sembahyang tak tinggal, selalu boleh awak. Selalu dosolnya dampui selama awak sakit, pahala dapat awak selama awak sakit. Tapi kalau sembahyang mana awak tinggalkan, penyakit berlalu taruh dosa tambah terus. Matinya awak mati sukul khatimah. Itu mana nah? Dia untuk awak dan laki-laki dan parusi dan melakukan perjalanan jadi keringanan dari Allah ke awak dengan catatan melakukan perjalanan dengan jarak 90 km atau 85 km. Awak kan coba jalan tu. Awak lanjut tu awak saat iyo dia dengan siapa memastikan rokok tak bocor di jalan. Bannya maksudnya. Siapa memastikan awak bisa pada keinginan awak sampai ke tujuan tu. Awak tidak sekian boleh bisa itu. Tak bisa dah. Terhalang saya jalan macet saya. Terjadi saya kecelakaan lalu lintas macet total tidak bisa awak lewat caranya. Kan tinggal roda semayang tambah macet. Itu mau dia keringanan awak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini awak pulang ke rumah masing-masing, nak mandi, situ makan, situ balik awak kembali sesuai dengan kesepakatan awak jam 8. Jadi petang. Nah, ada bertambah tak? Itu aja pagi gini. Jadi awak bertambah
Bahwa jangan pernah sekalipun awak sakit, sekalipun awak melakukan perjalanan, meninggal sembahyang. Ya utang Pak Ustaz. Kewajiban dah utang tau. Wajib dak boleh ditinggal. Kalau awak sengaja meninggal, lah jaleh awak meminta disuat ndak disembayangan. Tengok ada sembayangan. Nah itu aja ya. Apa dak mulai dengan assalamualaikum tadi dah, tapi aku akhir dengan doa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.